বা বাড়ি ঘরে কাজ করো, ম্যাক্সিমাম মহিলারা করছে। কিন্তু মহিলারা অনেক সময় আপনারা জানে না তাদের অ্যাকাউন্টে কত টাকা ঢুকছে, এর লেগে আপনারা পড়াশোনা জানেন না। অনেক সময় অনেক মহিলার হাজবেন্ড তুলে নেয়। তো আপনারা সমাজবদ্ধভাবে সবার কাছে লিপিবদ্ধ তোলেন, সেটা যে কোনো সমস্যা। এটা একটা আমরা যে কোনো দেখেন, আমরা একটা কোনো জায়গায় গেলে একটা টয়লেট নেই, মহিলাদের জন্য একটা টয়লেট নেই। জেন্টসরা তো যেখানে খুশি করে, কিন্তু মহিলারা একটা টয়লেটের সমস্যা হয়, বা গ্রামে অঞ্চলে কোনো একটা যাওয়া দাওয়া অনেক সময় সমস্যা হয়, খাওয়া দাওয়ার সমস্যা হয়। আপনারা অনেক সময় লেখাপড়া থেকে অনেক সময় পিছিয়ে থাকেন, মহিলারা হইলে তাড়াতাড়ি বিবাহ দিয়ে দেয়, ছেলেরা হইলে Mohila Sabha. Bo panchayat o? South Korbuk. Tini oro sab sab phai manjak phaikha? Tini oro phai manjak phaikha chini wngkha Korbuk RD block ni additional BDO sir, hinkhe tei obo Anganwadi worker ni chini sir supervisor, hinkhe tei oro panchayat ni secretary, hinkhe tei oro je panchayat o samung khai tongnai chini chairman, obo vice chairman songrok borok tei chini bwrwi rokni joto SHG group ni borok rok bo phai manjak phaikha o sobha o. Tini o sobha hai khe panda o je kok salaimani main uddesho tamoni twi kok salaikha? O tini oro sobha o main uddesho hinkhe chini bwrwi rokni bagwi tamo tamo problem, hinkhe nijini para rogo tamo problem tong, abo twima rokno salaikha. Hinkhe tini main uddesho hinkhe chwng bwrwi rok ba bwrwi rokni kokno, jate bwrwi rok o gorbhopoti wngphuru rogo bahai khe bono khaijaknai, hinkhe chwng bo department o thangkha hinkhe chwng kaham wngnai ya borokno bo salaikha. Hinkhe tei chwrai achaimani pore je bahai khe rang puisa rok chwrai achaiwi chwla achai phuru khe bwswk manai, bwrwi achai phuru khe bwswk manai, hinkhe first chwrai achai phuru ni khe bwswk khe manai, aborok bo sai khna rwjakha. Paithak nini sinimung? Ang hinkhe obo o Jori Reang Debbarma, hinkhe ang hinkhe tini oro sinimung hinkhe SHG group ni wngwi nai tini o sobha o sobhapoti wngkha. এবং আমাদের উপস্থিত 11 দক্ষিণ করবুকের চেয়ারম্যান।